What do we got this time? Severe thunderstorm watch. Diffusant sur la fréquence de 162,55 MHz à partir Statement de right. moyen. Une veille d'orage violent est émise pour Montréal métropolitain, Laval, Lanaudière, La Chute, Saint-Jérôme et Laurentides. Une veille d'orage violent est maintenue pour Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon et Vallée du Richelieu. Saint-Hyacinthe, Environnement Canada a émis une alerte d'orage violent pour Québec à 18h35, heure avancée de l'Est, le mardi 13 août 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour secteur de Saint-Rémy, secteur de Hemingford et secteur de Huntingdon. A severe thunderstorm watch is continued for Metro Montreal, Laval, Lanaudière, La Chute, Saint-Jérôme, and Laurentians. A severe thunderstorm watch is continued for Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, and Richelieu Valley, St. Hyacinthe. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning for Quebec at 6:35 p.m. Eastern Daylight Time, Tuesday, August 13th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Saint-Rémy, area Hemingford, area and Huntingdon, area. Prévision